Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añár nam Nur Kobir, ji. Aññí óilam de Mondur uttor sáidor Nemrenga Rambibilot. Rambibilot tó de asé, añára medel iskulor mazé ticári goittám de. Ehón aññíyore héstan loi Bangladecor uore kemp 11 mazé. Tó onora kessú maincé sinó de táibo, kessú maincé no sinó de táibo. Tó incállah onorar fúañti añára yó zaga yiánor mazé ekkán hissá loiyóre onorar fúañti sáñt di farir. Yián beci cúkuriya ze. Toi túra gorí de asé, daktor sáborottú ejazot loiyí, daktor sábe hoitó hoi faribó, ere ejazot diye hísabe onoráre túra gorí hotá duniyailloi miliyóre onoráre kessú hotá buzáiyum buli acá goijjí. Ek nombóror mazé kessú elómor hotá asé, añára zibá Ruáingar elóm asé, elómor babute. Dusára nombóror mazé ziín añáráttu noiya manúic Bormáttu niyalai diyé, Bangladecót aái góille gái. Kessú maincé thukin faiyé, háiddo far, ar kessú maincé nofar. Tesára nombóror mazé, 2024 me macór mazé Busidongor mazé ibá mabel óiyoré, Busidongor Ruáingattú malfottor asé Mogól gorí baade. Añára Ruáingar uore elzam diyé Ruáinga luk goijjé hoi. Tóile ekkán hotá cúru gorí ze, zibá uggúa añáráttu elóm asé, añárar Arobi elóm óilde añárar de asé dórmor elóm. Ingilíc elóm óilde sára duniyar elóm. Bormís elóm óilde bana Bormar elóm, Bormar sórkari elóm. Tóile añára húdu Ruáinga, Ruáinga zuban. Añáráttu uggúa elóm asé de none ze. Añára mata foribo de túra mura. Tó añára Ruáinga zuban o Ruáinga elóm. Añárar elóm boi ki añáráttu honó mikká tákin nái. Añára foriyar elóm loi haráhari di, elóm nizor uore uore añáráttu honó ekkán ki nái. Ar uñsá ekkán no gorir. Tóile duniyar ekkán yián hoón za añáráttu. Eçé ziín de asé NGO ókkole, INGO ókkole añáráre iskul kúli diyé, madrasa kúli diyé, añárar koume madrasa kúlli. Eçé bútore añárar Ruáinga elóm zibá asé ibá NGO, INGO kúli diyé de kelas nái. Elóm héçe bútore subject, añárar Ruáinga subject ó gola dibolla buli aññí duniyaré aros goittó sair, onorá ki hoó ze? Añára arek zonor elóm loi añára haráhari no di, añárar nizor zubanor elóm mua, añárar fuainde keéne fa? Héndilla zodi subject eskulor mazé gola no dile, añárar fuainde faibo no ze? Te hísabe duniyar NGO ar de INGO re añárar Ruáingar ekune miliyóre e hotágan elan gorí, añárar Ruáinga kitab fua, Ruáinga subject fua eskulor mazé gola diyóre Ruáinga subject uggúa asé, hé hoiyóre hé subject fua gola diya zouk, hé hoi duniyaré añára aros goríbolla toiyar. Onorá toiyar né ze? Allah taala kobul gorouk. Ó duniyai añárar subject fua Ruáinga elóm mua, to onorár NGO ar de INGO r eskulor mazé añárar subject fua diya zouk. Yián ma incállah kúci no né ze? Ar ekkán hotá ze, añáráttu ehón 2024 or mazé zibá ehón refugee aiyér, manúic zibá niyalai der, aiyér de no ze, niyalai der de, foñté gañçe mari féli bade ze túra mura manúic zanoré basaiyóre de asé Bangladec aái faijje, goli faijje. Eçé bútore goto macór mazé kessú maincóre UN e aiyóre kaád tád diyóre raicén diye. Híya baade ehón de aró bec aiccé. E manúic úne rasta boiçá magedde dekíle añárar foran fári zargói ba, kol. Kessú goijjé, kessú no goré, ehóno foóñser. Hé manúic úne de háito no faiyóre. Háito no fai rasta boiçá mager. Te ei ziníccán duniyar NGO, INGO ye, ar UNICEF re, World Vision ottu, WFP ttu, ei ziníccán diya ké no zar. Añára ei ziníccán taráre kibáfe tará háito fa. Yián ekkán añáráttu báfa sinta gorá no foitto ze. Te e kemfor bútore edduggún añára organization ókkol así, edduggún manúic de asé ba zedún organization asé añára Ruáingar bútore, honó uggúa maincé e hotágan honó ekkán zagar mazé tullí de asé né? Bana cúde e ARSPH ottu, ARSPH or chairman e ziyán tulé, yián bade ar honó organization ottu no uçé de, taráttu golti ódde malla de. Tará ki attíka mainottu forot dóibo, muúmike tará yó tulók, añára yó tulí, manúic úne kibáfe háiddo fa. Ehón de manúic únor maga loiyóre maime hotá hái fare. Añárar aiddo 1300 soil, 1300 soil añárar nizoré no kula. ar uggwá maincóre kibábe salar? Añár góror mazé háñt zon manúic asé, ehón notún aiccé de manúic. Hé manúiccúnore ki aññí hábaiyum, náki añáre aññí háiyum? Tóile añáráttu ki óigiyoi? Muckil óigiyoi. Ó duniyar NGO, INGO, World Vision, WFP, UNICEF, onoráre añára e hotágan aros gorí, ehón ze manúiccúne UN or card no fa, manúiccúnore zoldittú zoldi háiddo diya zouk, háiddo zeddúr fare eddúr kucíc gorí, duniyaittú dá tarare do, héen hoi aññí aros gorír, onorá ki hoó ze? Ze tará no fa, ze tará háito no far, diye de íne faiyé, no de de íne no fa, tarare di no farer hoi de asé, NGO tará zagói, di kiyá no faitto? Tarare hámaká diya zouk. Héen hoiré aros gorír, onorá aros gorón ze. Ar ARSPH or torfóttu aros gorír de, tarare de asé háiddo dibolla. Bekkúne aros gorón ze. Ar ekkán hotá hoicí. E 2024